Yfirlæknir á Vogi segir 12 sem óskað höfðu eftir innlögn hafa látist áður en að henni kom. Ekki sé hægt að tryggja framhaldsmeðferð eftir að meðferð á Vogi líkur sem sé afar bagalegt. Íbúar á skjálftasvæðanum í Marokkó sem margir eru heimilislausir kvíða köldum vetri. Í fréttatímanum heimsækjum við einn bæjana sem varð hvað verst úti í jarðskjálftanum mikla fyrir viku í fylgd fréttaritara RÚV. Forsætisráðherra ætlar ekki að samþykkja að sinni stækkun bílastæðisins við Landmannalaugar. Náttúruverndarsamtök kærðu framkvæmdaleyfi sem sveitarstjórn Rangárþings ytra samþykkti í vikunni. Kona sem misti auga í herferð lögreglu í Íran gegn mótmælendum segist ekki sjá eftir neinu. Ekki sé hægt að þegja undir þeirri kúun sem viðgengst í landinu. Árið í dag síðan að ung kona lést í haldi síðgeðaðis lögreglunar. Forstjóri Íslenskrar erfðagreiningar telur mikla líkur á að takist að upplýsa hvers höfuðkúpa fannst undir gólfþyljum ráðherrabústaðarins. Spennandi sé að koma í veg fyrir að forsætisráðherra nái að nýta sér fundin í bók. Gott kvöld. Dregið verður úr framlögum til SÁÁ samkvæmt fyrirliggjandi frá fjárlega frumvarpi að sögn yfirlæknis. Fjárskortur kom í veg fyrir að hægt sé að veita fólki með fíknisjúkdóma samfellda meðferð og það geti haft alvarlegar afleiðingar. 12 sem óskuðu eftir innlögn í fyrra létust áður en að henni kom. Flest sem koma á sjúkrahúsi Vog þurfa á framhaldsmeðferð að halda. Yfirlæknir á Vogi segir að meðferðirnar þurfi að haldast í hendur. Við höfum því miður ekki geta haft opið á sumrin í því sem tekur við af Vogi, bæði í göngudeildin okkar og í innilíkjandi meðferð á Vík og þurfti að loka tíma. Og það kemur mikið högt í þessa samfellu sem þarf að vera og það alveg fællegt að geta ekki veitt þá þjónustu sem við þurfum. Valgerður segir að tíminn frá því að fyrstu meðferð ljúki hér á Vogi og þar til framhalds meðferð hefst getur reynst mörgum erfið. Þá þurfum við að byrja ferlið upp á nýtt með því að koma afturinn á Vog og fara svo í framhalds meðferð. Mörg séu tilbúin að leita sér að stór og fara í meðferð en náu þangað aldrei. Fram kom í pistli í Morgunblaðinu í vikunni að í lok ágúst hefði ung móðir útskrifast af sjúkrahúsinu Vogi. Hún komst ekki strax í framhaldsmeðferð á meðferðarstöðinni Vík. Þrem dögum síðar var hún látin. Vík tekur við fólki eftir að afeitrun líkur og lágmarks jafnvægi er náð. En sko þetta kannski lýsi bara alvarleika þessa sjúkdóms og hann ekki tekið nógu alvarlega. Þetta heilbrigðis vandi sem er bara dauðans alvara. Og við tókum út til dæmis bara þær tölur í fyrra fyrir eitt ár, þá voru 12 sem að létust sem voru ósk eftir innlögn en komist ekki. Og fjármagn skorti til að sinna þessum hópi á öllum stegum. Fyrstu upplýsingar frá fjárlagafrumvarpinu eru ekki góðar, það eru talsett minni fjárhæð heldur en var veitt fyrir þetta ár. Við fengum viðbót á þessu ári sem að virðist ekki vera inni fyrir næsta ár. 50.000 hús eru hrunin eða mikið skemmt eftir jarðskjálftan fyrir viku að mati yfirvalda í Marokkó. Það verður því þungur róður að koma þeim 2.000 sem mistu allt sitt í skjálftanum í skjól fyrir veturinn. Jón Björgvinsson, fréttaritari RÚV, kynnti sér aðstæður á hamfarasvæðinu núna viku eftir skjálftan. Í bænum Amilsmiths eru húsin sem ekki eru hrunin það illa farin að engum dettur í hug að hafa starfið. Þótt fjölskylda Hafids þurfi nú að deila tveimur tjöldum með 5 öðrum fjölskyldum er Hafid þakklátur fyrir hjálpina. Ça m'a mis les larmes aux yeux quand je vois, c'est vraiment, je peux pas m'exprimer, c'est quelque chose d'incroyable ce que j'ai vu des Marocains. Hafid er kennari og þótt hann hafi sjálfur orðið fyrir þungum búsifjum í skjálftanum, hefur hann mestar áhyggjur af nemendum sínum. Le plus urgent pour l'instant, comme je dis, c'est question d'un suivi psychique, surtout pour les enfants. Ils sont vraiment traumatisés. Því minningin nóttina skelfilegu fyrir viku
mun lengi hrjá börnin hér í Amismis. Tófum að ganga dusin þessu. Það náir teyðið þessi og dubnaðið og darum baka og eða gæðið hægir. Áhersla því nú lögð á að koma skólastarfi aftur í gang þrátt fyrir ónýtar skólabyggingar með aðstoð hersins sem að reisa tjaldstofur á skólalóðunum hér svo hægt sé að hefja kennslóðan í strax eftir helgi. C'est très important de faire ça plus vite parce que c'est très important aussi de revenir à l'état normal. C'est très important au niveau social, au niveau psychologique, au niveau aussi relationnel. Húsin sem ekki eru hrunin í þessu nær 40.000 manna bæ eru það mikið skemmt en allir íbúarnir hafast enn við utandyra núna viku eftir stóra skjálta. Það verður grettistak að reyna að koma lífi þeirra í ykkurs konar eðlilegt horf á næstu mánuðum. Víða í fjallaþorpunum hér í Atlasfjöllum það enda aðeins fótgangandi sem hægt að koma aðstoð til íbúana sem núna óttast mest rigningarnar og kuldan sem eru í vændum á næstu vikum. Ekkert hefur spurst til íslensks karlmanns á fertugsaldri Magnúsar Kristins Magnússonar sem dvaldi í dóminíska lýðveldinu átti pantað flug þaðan fyrir viku. Fjölskylda Magnúsar hefur leitað til lögreglu hér á landi sem hefur sendt lögreglunni ytra upplýsingar Magnús og myndir á honum. Þá hefur verið grenslast fyrir hann á sjúkrahúsum á Nárangus. Í færslu á Facebook biðla systir Magnúsar til almennings aðstoð og byður fólk að hafa samband við lögreglu geti það aðstoðað við leitina að Magnúsi. Stækkun bílastæðisins við landmannalaugar má hefjast sem fyrst, segir oddviti sveitarstjórnar í Rangárþingi ytra, sem í vikunni samþykkti framkvæmdaleyfi. Loka samþykki þar þó frá forsætisráðherra. Bæta á við 2000 fermetrum við Námskvísl og verða þá alls 5000 fermetrar þar, undir bílastæði eins og sjá má á gráafletinum. Gert ráð fyrir 30 stæðum fyrir rútur og 190 fyrir fólksbíla. Stækkun bílastæðisins á að draga úr umferðin í Laugahraun og þaðan inn í friðlandið. Framkvæmdinni mun fylgja mikið rask og reisa þarf grjótvarnargarð og varnargarð fyrir stæðin. Skipulagsstofnun taldi að með framkvæmdinni myndi gestum fjölgaði friðlandinu en setti sig þó ekki upp á móti stækkuninni. Umhverfissamtökin Náttúrugrið hafa hins vegar kært til úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála og teljað lögverði brotin verði af framkvæmd. Eggert Valur Guðmundsson, oddviti Rangárþings ytra, segir aftur á móti framkvæmdaleyfið samkvæmtu lögum og reglum. Í skýrslu skipulagsstofnunar kom fram að þeir lögðu til að það voru tilmæli frá þeim að þeir eru gerð viðhorfskönnun meðal ferðamanna varðandi uppbyggingunni í landmannalögum. En við túlkum þessi tilmæli þannig að þeir hafa verið að vísa til uppbyggingar við Námshraun en bílastæðið hins vegar við Námskvísl og við lítum þannig á að það þurfi ekki að þeir hafa ekki verið að eiga við stækkun á bílastæðinu í þessum tilmælum. Sveitarstjórnin vill hefjast handa sem fyrst. Við ætlum að hefjast handa bara eins fljótt og við getum þegar öll leyfi liggja fyrir. Eina leyfið sem þarf að fá nú frá forsætisráðuneytinu enda landmannalaugar þjóðlenda. Náttúrugrið hafa þó stöðvað málið að sinni með kæru sinni. Og sveitarfélagið hefur sent okkur sína umsókn en í ljósi þess að framkvæmdin hefur verið kærð til úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála þá hyggst forsætisráðuneytið bíða eftir þeim úrskurði áður en tekin afstaða til framkvæmdarinnar. Ekkert leyfið veitt að sinni? Ekki að sinni. Verði frumvarp í Íran að lögum gæti alltaf 10 ára fangelsi beðið þeirra kvenna sem ekki hylja höfuð sitt með slæðu. Árið í dag síðan Masi Amini lést í haldi síðgeðis lögreglunnar. Töluverður viðbúnaður í höfuðborginni Teheran og í öðrum borgum Írans í dag. Lögregla hélt föður Masi Amini í stofufangelsi og heimili hans svo hann myndi ekki standa fyrir minningaratöfn vegna dóttur sinnar sem lést á þessum degi í fyrra. Hún lést í haldi síðgeðislögreglunar sem handtók hana fyrir að hafa ekki hulið hár sitt að fullu. Í kjölfarið brutust út mótmæli og fólk krafðist kvenfrelsis. Mannúðarsamtök áætla að lögregla hafi myrt yfir 500 mótmælendur og sært fjölda manns. Ein þeirra var að mótmæla í fyrsta sinn í fyrra haust þegar lögregla skaut hana í augað. و تمام لباساشون پر از خون شد. تمام دستاشون پر از خون شد.
همون طور داد میزدم مامان منو کشتم. بسیار سخته بودش و همه میتونم فراموش کنم. Hún flýði til Tyrklands og þaðan til Ítalíu til að gangast undir aðgerð á auganu. Svo mann ég nefnum sig út konan og vissan en gerðar þar að dýðum og tjössum hóðan dýðum og hísverk persimón nýstum og persimónum nefnum sem Börnin hennar eru enn í Íran. Hæmise mesle mann omýttarann ke maður dóvarir kynar hemlingi til rúzaði gæsang Íran hansi. Fyrir þingi Írans liggur frumvarp sem felur í sér enn harðari refsingar við brotum og reglum klæðnað, alltaf 10 ára fangelsi við ítrekuðum brotum, háar sektir og svipuhögg. Þrátt fyrir harðræðið hafa orði breytingar á síðustu 12 mánuðum og fleiri konur bjóða lögreglu birgin og sleppa slæðunni. But I feel like this is the first time that women have found respect. And they have men behind them, so I think that gives them extra umf, gives them extra energy to go forward. Hátt í 5.000 manns skrifuð undir áskorun, þar sem sameiningu framhaldsskólana á Akureyri mótmælt. Nemendur telja engin rök með sameiningunni, en ráðherra segir að fundur verði málið í næstu viku. Á 5. tug gengu frá Arnarhóli í morgun að mennta- og barnamálaráðuneytinu til þess að afhenda ráðherra undirskriftalista þar sem skoraðir á hann að falla frá áformum sameiningu Emma og Vafema. Talsverður hiti var í nemendum vegna málsins og margir sögðust ósáttir. Það bara eins og vera að blekkja okkur. Þau hafa haft mikið tíma til að pæla í þessu og það hafa bara engi rök verið bara með þessu máli. Það hefur verið meiri rök frá huginstjórnu heldur en ráðuneyti sem ég finnst alveg fá. Hópurinn þétti raðir sínar fyrir utan ráðuneytið og kallaði ráðherra út. Ásmundur Einar Daðason, mennta- og barnamálaráðherra, tók við listanum og sagðist fagna allri umræðum fyrirhugaða sameiningu. Rætt hefði verið aukna fjárveitingu til skólakerfisins í ríkisstjórninni og til stæði að funda með fulltrúum nemenda og skóla strax eftir helgi. Já, við höfum átt samtal það og ég hef átt samtal það við forystu ríkisstjórnarinnar og hef vilyrði fyrir því frá forsætisráðherra að það er hluta vinnunni framundan og það skiptir gríðarlega miklu máli vegna þá erum við komna með aðrar forsendur inn í það heldur en að við höfum verið að vinna eftir síðustu vikur og mánuði. Forseti Hugins, skólafélags Emma, segist hafa litla trú á að undirskriftalistin skili árangri. Ég held að það fari annað hvort í ruslið eða næst í skúfuna bara. En hugsa, listin einn og sér gerir ekki mikið, en hann bara hluti af stóri vegferð og miklu sem hefur í gangi og nú hefur kennarafélag Emma, kennarafélag Vafema, nemendur Emma, skólameistari Emma, öll gefið út yfirlýsingu að þau ætli ekki að halda áfram með þetta. Þannig að ég held að margt smátt gerir eitt stórt. Samtökin 78 buðu hinsegin fólki og öllum sem styðja frelsi og mannréttindi á samverustund síðdegis í dag. Samtökin segja mikið mæð á hinsegin fólki og mikilvægt að minna fólk á að það standi ekki eitt. Bindigt Sigurðsson fréttamaður er á staðnum. Bindigt er margtur manninn þarna. Já, það nú kannski ekki akkurat núna en það var hér í dag alveg kjaftfullt. Og hreinlega fullt út að dyrum enda kannski tilefnið ærið. En hjá mér stendur var að formaða samtakana 78. Þið komu saman hér í dag og gerðu ykkur glaðan dag. Hvernig gekk og hvert tilefnið? Jú, mikið rétt. Þetta svona svokvöldur samverustund, samtakana 78. Og tilefnið náttúrulega þessi rækna umræða sem að ég hugsa hafi ekki farið fram hjá neinum undanfarna daga og viku þar sem að virkilega hefur mætt á hinsegin fólki og samtökin 78 eru náttúrulega mannréttindasamtök, við erum baráttusamtök en við erum líka afdrep fyrir hinsegin fólk og komast í kjörið að koma saman hérna, minnast gleðinar, samstöðunar og hlusta góða tónlist og já, við erum bara að vera saman. Þannig að þráttur allt er lífið gott átt á móti blásið? Já, baráttan hefur verið erfið og við höfum fundið fyrir því að hún hefur haft djúp áhrif á fólk. En það kannski einmitt þess vegna sem það gott að geta hallað sér upp á hvort öðru á svona viðburði. Hefur þetta komið ykkur á óvart þessi umræða sem verið hefur í samfélaginu? Nei, ég get ekki sagt það þó að þetta virkilega hafi svona kannski
sprungið svolítið núna eins og blaðra þessi mikla og erfiða umræða þá hefur þetta verið aðdragandinn langur og við erum búin að tala baksla núna í að verða 3 ár en á móti kemur að þetta virkilega opna augu fyrir hinn þögla meiri hluta sem stendur með okkur Það var með það en þráttur allt þráttur mótbyr nokkuð mikla undröldu þá er þó gleðin við völd stundum við látum þessu lokið hér Takk fyrir það Bjarnís Helga og Bendikt við snúum okkur öðru. Flúor mengun frá Alcoa fjarðaáli mældist yfir mörkum í grasi í Reyðarfirði í sumar og ekki í fyrsta sinn. Grasbítum hefur ekki orðið mynda flúornum svo vita sé, en álverið ætlar að hreinsa útblásturinn betur. Flúor mengun frá fjarðaáli ratar reglulega í fréttirnar. Hún var sérstaklega mikil sumarið 2012 og þá fóru viðvörunar bjöllur í gang. Hreinsivirkið stóð sig ekki sem skildi, því göt reyndust á sérstökum síupokum, ráðist var í margskonar úrbætur sem minguðu mengunina. Hún þó ekki úr sögunni, flúorinn sest á gróður og eru grassýni tekin í firðinum með reglulegu millibili yfir sumarið. Fari flúor yfir ákveðin mörk brugðist við og álverið skoðar hvað veldur. Þessi gildi hafa verið mælt frá upphafi, við sjáum mikla fylgni við veður. Þau sumur þar sem að sólríkt, stillur og lítil úrkoma eru gildin hærri eins og við höfum séð í sumar. Flúor í grasi reyndist 50 mikrogrömm að meðaltali í sumar en viðmiðunarmörk eru 40. Í fyrra skólaði rigningin grasið betur og þá voru gildin talsvert undir mörkum. En í hittið fyrra var líka þurrkatíð og gildin enn hærri enn í ár. Flúor safnast ekki fyrir í berjum og grænmeti og ekki talin hættulegur fólki. Viðbragðsmörkin eru höfðu lág til að ekki sé tekin áhætta með grasbíta. Ef flúor fer yfir mörkin eru bændur látnir vita og þeir fylgjast betur með skepnum sínum. Síðan eru sýnatökur í sláturhúsi og það eru sýnatökur úr heyi. Við erum ekki komin með niðurstöður úr þeim en hinga til hafa þær komið betur út heldur en mælingar á flúor í grasi. En nú eru menn að fara yfir þessi viðmiðuna mörk. Getur alveg gert eitthvað til að minka flúorlösun? Já, við höfum verið að fjárfesta í búnaði og munum halda því áfram. Við erum að auka afköst í hreinsivirkjun okkar með nýrri gerð á pokum sem dæmi. Það alltaf hægt að gera betur. Íslensk erfðagreining hafði frumkvæði af því að reyna að finna út af hverjum höfukúpan sem fannst í ráðherrabústaðanum. Forstjóri fyrirtækinn segir það hafa tækni og þekkingu sem auki mjög líkur á niðurstöðum. Beinafundurinn undir gólfinu í risi ráðherrabústaðarins í lok ágúst hefur vakið mikla athygli og ýmsar spurningar hafa vaknað hvernig á honum stendur. Ein kenning er sú að beinin séu mögulegur Hólavallakirkjugarði hérna handan götunar og framan af var bara talið að í mesta lagi var hægt að finna út á hvaða tíma viðkomandi var uppi. En nú lítur út fyrir að það sé mögulegt að finna út nákvæmlega hver viðkomandi var. Kári Stefánsson segir íslenska erfðagreiningu búi yfir miklum upplýsingum ættfræði og þegar það komi saman með röðum nýturbasa í erfðamengi séu mikla líkur á að finna einstaklingin. Ef okkur tekst að einangra DNA úr höfuðkúpunni, það ekki 100% vist, en það líklegt, og ef það tekst, þá held ég að þessu mikla líkur að því við getum komast raunum hver maðurinn var sem bar einhvern tíðan að sínum herðum þessa höfukúpu. Almennt vinnir fyrirtækið ekki að því að finna einstaklinga heldur leiti frekar að hvað hópari í sameiglegt en þegar svona fundur verður sé eðlilegt að hjálpa til svo hægt vera að grafa líkamsleifarnar undir nafni. Kári segir íslenska erfðagreiningu búið við tækni og þekkingu til að bera kennsl á líkamsleifar en tregða hefur verið að nýta sér það. Rannsóknin á þessari hauskúpu að frumkvæði fyrirtækisins og segist Kári hafi verið forvitin. Já, mér fannst þetta daldið, að mörgulegt daldið skondið, fyrst sá maður mynd af höfukúpu sem hafi fundist undir fjölum ráðherrabústæðsins og þannig var byrt mynd af forsetisráðherra sem að reyna að hasla sér völd sem spennubókahöfundur, þannig að þannig var allt henni komið efni fyrir hana til þess að skrifa bók og mér dætti í huga það var ekki alltaf spennandi að stela menni þeim glæp og komast bara raunum hver maðurinn væri þannig hún hefði ekki dumma skrifa. Ein kenning sem helst hefur verið sú að læknanemi hafa haft þessi beinu í fórum sínum slíkt sé ekki óþekkt
en gamli læknaneminn Kári kannast ekki við slíkt. Ég held að það sé rétt hjá mér að það einu höfuðkúpur sem bekkjafélagi minnir í læknadeild höfðu voru þær sem sátu á herðum þeirra eftir þær sem þeir báru undir öndum sér. Þannig að ég kannast ekki við þann síðan, menn sem ég með auka höfuðkúpur, vara höfuðkúpur, til þess að skiptum þegar illa djekka prófi. Til Svíþjóðar. Þar hafa verið hátíðahöld helgina vegna hálfrar aldar valdaafmælis Karls 16. Gustafs konungs. Þau náðu hámarki í dag. Almenningur safnaðist saman og hylti konungsfjölskylduna þegar hún fór í hestvögnum um miðborg Stokkhólms. Í fylgd voru 3000 hermenn og lúðrasveit sænska hersins lékundir. Mikil hátíðadagskrá hefur verið helgina í tilefni tímamótana. Í gær voru liðin 50 ár síðan að Karl Gustaf varð konungur af afa sínum látnum. Hann hefur verið konungur lengur en nokkur fyrirrennari hans. Veðrið. Í kvöld og nótt fara skil yfir landi og dregur og vindi og úrkomu frá því sem verið hefur verið í dag. Á morgun verður suðlæg átt 3-10 metrar á sekundu, sumstaðar verður lítils átt að væta á köflum, en samfelld úrkoma á austurhluta landsins síðdegis. Hiti 7-14 stig hlýjast á norðanverðu landinu. Kristín Hermannsdóttir er veðurfræðingur kvöldsins og hún segir okkur nánar af þessu þegar Einar Örn Jónsson hefur sagt okkur íþróttafréttir. Víkingur varð í dag bikarmeistari karla í fótbolta eftir sigur á KA í úrslitaleik. Þetta fjórða sinn í röð sem Víkingar verða bikarmeistarar. Bara ekki hefur alvöru ára yfir klúbnum núna. Úrslit réðust í fallbaráttu bestu deildar kvenna í fótbolta í dag. Leið skýrðist hvaða lið vann fyrstu deild karla og fékk sæti í bestu deild að ári. Engin bönd virðast halda Manchester City í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Liðið vann í dag 5. sigurinn í 5. leiknum. Kett var í úrvalsdeildum karla og kvenna í handbolta helgin og óvænt úrslit urðu og ofurhlaupara lögðu af stað í langhlaup í Heiðmörk í morgun og verða að í alla nótt. Íþróttir eftir andartak. Í lokin helstu atriði fréttana. Yfirlæknir á Vogi segir 12 sem óskað höfðu eftir innlögn að hafa látist áður en að henni kom. Ekki sé hægt að tryggja framhaldsmeðferð eftir meðferð á Vogi líkur sem sé afar bagalegt. Íbúar á skjáttasvæðanum í Marokkó sem margir eru heimilislausir kvíða köldum vetri. Í fréttatímanum fórum við í einn bæjana sem varð hvað verst út í jarðskjáttanum mikla fyrir viku í fylgd Jóns Björgvinssonar fréttaritara RÚV. Forsætisráðherra ætlar ekki að samþykkja að sinni stækkun bílastæðisins við landmannalaugar. Náttúruverndarsamtök kærðu framkvæmdaleyfi sem sveitarstjórn Rangárþings ytra samþykkti í vikunni. Kona sem misti auga í herferð lögreglu í Íran gegn mótmælendum segist ekki sjá eftir neinu. Ekki sé hægt að þegja undir þeirri kúun sem viðgengst í landinu. Ár er í dag síðan að ung kona lést í haldi síðgeðis lögreglunnar. Forstjóri íslenskra erðagreiningar telur mikla líkur á að það takist að upplýsa af hverjum höfuðkúpan er sem fannst undir gólfþyljum ráðherrabústaðarins. Spennandi sé að koma í veg fyrir að forsætisráðherra nái að nýta sér fundin í bók. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og við minnum auðvitað á vefinn okkar rúv.is sem er uppfærður allan sólarhringin. En þessum fréttatíma er lokið og verðið sæl.